Kantu MCs kumesaba, tudu algen ta fazia trosa di MC, yo kes tolu, yo kes bakan, kila nada ka ta da sertu. Nton gosi li tudu algen sta ta aplaudi di pe. Familia ku ta kumesa fazi algu, tudu algen ta txokota di bo. Pungu tanbe kantu i kumesa li na youtube, tudu algen ta txokotaba di mi. Ma gosi un monti algen sta ta aplaudi. E pur isu manu, senpri ku ta fazi un kuza diferenti, tudu algen ta faze-u txokota. Mas ki es odja ma kuza dja kumesa da lukru, tudu algen ta aplaudiu. Ka bu liga pa kel ki algen ta fala. Senpri akridita na bo memu manu. Senpri akridita na Deus. Tudu ta da sertu manu. Es anu e anu di revoluson. MCs muda stórias di múzika kabuverdianu. MC Tranka Fulha muda stórias di múzika kabuverdianu. MC Prego Prego muda stória di múzika kabuverdianu. MC Kundizé muda stórias di múzika kabuverdianu. Sa ta muda rítimu, sa ta mostra jóven ma jóven é kapás di sustenta ses kabésa, di djuda ses família através di múzika, através di arti. É kel-la ki nos konsiénsia.